Este set de repuestos es la solución definitiva de nivel profesional para solucionar fallas de respuesta física en mandos serie 1708 o Slim S. Este paquete incluye tanto las piezas plásticas exterior de los botones superiores como el juego de herramientas necesarias para realizar la instalación de forma segura en tu taller de reparaciones.